Iyako ipampengngi tomatoawe wassele tiripuse'ta pa, marommo ladde natola tomatoawe. Aja mona iyana, iko mua engka je tu appoku he, appoku mua mupattuju. Aja mona iya, siaga toje iya ulle manre, muissettu. Memang ri wettu maloloku magalaka manre, tapi ri wettu matoaku, ih, kessi'na. Iya siwoloi, iya siwolesseri. Ha? Makkuagaro, Ibu? Iya siyolo, iya sinakkeda, asam urat, kolesterol, gula, rematik, jantung. Aga na pole manre? Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Sehingga tomatoa makkedami aja mona iya, Bapak Ibu sekalian. Idi e anak e, Pak e, marommo. Idi tona mabbalu waramparang. Idi tona mappakatenni waramparang. Be mate lapong tomatoa alena silellung mana. Ya. Cocok moro? Ini Bapak Ibu sekalian. Padahal de' nengka nasadar makkeda, he, tau makkaresoi lagi iyaro gagae, nasalai iyaro gagae, idi de' nakkaresoi, masa idi melo makkeda idi mekuasa. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa di balik kasih sayang itu, Bapak Ibu sekalian? Okko ri lebo'na tanae, Pak, onro mamasena Puang Allah Ta'ala ri tau linoe, Pak, de' napile bulu. De' nakkeda iya panarengngi dalle tau mapatoi ri alena, Pak. Iya. De' nakkeda iya miyare dalle tau rajin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sitinaja sipatarakka tanra asukkurukeng marajata ri sera aja kuasanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba pammasena nennia kamasena ri lalenna iya wettue, natu pada engka hadere papole parentana Puang Allah Ta'ala riasengnge sempajang mangaribi nasibai berejama. Degaga akkatta saliwenna meloki lolongengngi rio rennunna Puangnge, natu pada salama ri lino, salama ri ahera matti, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawa nennia mapassalama lao ri salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasere pammase nennia salamakeng, minaz zulumati ilan nur. Jamaah magrib, jamaah safari, Kabupaten Pinrang, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna apolengetta iya wettue, engka siddi kalima parellu memang kapang yaggurui. Agaro makkeda, iyatu lao salai bolata, yakka ajeta ipakei pappedalle'na Puangnge, lao ri masigi'na puroi Puang Allah Ta'ala, makkeda aga yakkatai tullau makkamase ri Puangnge. Iya, Bapak Ibu, jadi kalimatna Ar-Rahman Ar-Rahim. Makkamaseki ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo pada tulolongeng pammase, insya Allah. Tomatoa malebbiku engka hadir, iyaro kajianna agamata riasengnge atuo-tuongeng, tomatoa malebbiku engka hadir, makkeda sebelum idi tau linoe engkaki ri lebo'na tanae, engka alam yoloi sebelumna yang dinamakan alamur rahim. Tapi masih ada didahului dari itu, namanya alamur ruh. Tomatoa malebbiku engka hadir, sekaitan dengan alam ruh, yalani rippe'na kalimatna, rigau makkedaina Puang Allah Ta'ala, "Yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Iyako engka tau makkutana ri sesemu riasengnge ruh, puada bawani makkeda urusanna Puang iyaro. Iya. Itu Bapak Ibu. Pa magai, nasaba marommo iyaro kaidai pake mancaji jami narekko ibacai. Magai, marommo'ni sicapa-capa tauwe, marommo'ni sipabbelle-belle tauwe. Yapo ko yale rippe'na kalimae, "Qulir ruhu min amri rabbi," puada bawanni ko engka tau makkutana tentang ruh, itu urusan Tuhan. Itu Bapak Ibu. Walaupun napuadai Puang Allah Ta'ala ri lanjutanna ayat makkeda, "Wa ma utitu minal ilmi illa qalila." Walaupun iyaro paddissengengnge cedde ladde'mi tau iwereng isseng ri sesena riasengnge ruh. De nakkedai Puangnge degaga. Makkedami cedde'mi tau. Iya. Tapi cedde'e ri sesena Puang Allah Ta'ala jauh beda dengan kalimat cedde'na tau linoe. Tapi supaya aja namalampe kara-karana, pasanre banni ri Puang Allah Ta'ala, itu urusan Tuhan. Mage, Pak, salah ammaki. Iya, itu Bapak Ibu sekalian. Dan inilah sering jadi problema dalam kajian ilmu tasawuf, sehingga sering dipaksakan untuk paham, padahal justru malah menyesatkan. Itu Bapak Ibu. Ya, pokoknya yalani rippe'na, itu urusan Tuhan. Yang kedua, alamur rahim. Kenri monroi ro, Pak, riasengnge alamur rahim, okkoi tampu'na makkunraie. Itu Bapak Ibu. Jadi siddi alam okkoi makkunraie monro riasengnge alamur rahim. Rigo engkanai Puang Allah Ta'ala taroi taro-tarona ri sesena makkunraie rigo mallise'nai, ya, tampu'na ri sesena riasengnge tau, rigo makkedaini Puang Allah Ta'ala, "Fanafakhtu fihi min ruhi." Puang Allah Ta'ala meniupkan ruh. Iya. Meniupkan ruh. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya kehidupan kita ini, tomatoa malebbiku engka hadir, de'na weddikki leppe ri Puangnge, magai, nasaba yang ada di tubuh kita ini adalah ruh dari Allah, tiupan ruhnya. Fanafakhtu fihi min ruhi. Puang Allah Ta'ala meniupkan ruh sehingga kita bisa merasakan yang namanya hidup, Bapak Ibu sekalian. Itu tomatoa malebbiku engka hadir. Alamur rahim termasuk kajiannya adalah alam kasih sayang. Alam kasih sayang, Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanatu ampai, Pak, mohon maaf, tatanai manenni gare makkunrai ko mattampu e. Degaro namalemma pappeneddinna. Iya. Degaro namaromo tappa masola pappeneddinna ko teppole-teppole. Iyapa tu namanyameng pappeneddinna kalau diberikan kasih sayang. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya. Jadi makanya itu makkunraie, Marommo napuelo anu de naulle puelo urane, tapi karena kasih sayangnya seorang suami, napulle-ullei anu de nullei. Betul tidak, Pak? Iya, itu alamur rahim. Narekko mallisani makkunraie, maka muncullah kasih sayang itu, Bapak Ibu sekalian. Wanita mau disayangi dan laki-laki wajib menyayangi. Iya, makkero, Pak. Laki-laki wajib menyayangi. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Karena nanti anak yang lahir ini harapan kita adalah di saat kita butuh kasih sayang, maka dialah yang menyayangi kita yang pertama, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal pura irisseng iyaro makkeda iyako mattampu'i makkunraie, Ibu, manyameng ga jero ko mattampu'ki? Ha? Iya, manyameng, Ibu? Oh, ipattampuki mi. Nah, laingi persoalan. Mohon maaf ya. Nah, di saat perempuan mengandung, itu asli. Idi urane pae, aja na tu makkeda, makkeda tu biasa tu, makkeda komi te perrina makkunrai ri wettu mattampu'na iko uranewe, gattu ko kaluku dua ko ri wettamu mupake jokka maccanne. Aja na, Pak, maloppomi lagi wettangina. Marommoki poso-poso ko tu pura la kedo-kedo cedde. Ye, cukuki lagi na tu meddeng. Ini Bapak Ibu sekalian, aja'na natu mattampu maloppomi wettang. Apalagi ku mattampu memani makkunraie, engka ise'na, engka nabawa aga ero tau. Bapak Ibu sekalian, yang mau dijaga dan dipelihara sehingga anak ini bisa lahir dalam keadaan selamat. Tapi ternyata juga, Bapak Ibu sekalian, di saat wanita melahirkan, ri wettu mimmana'na makkunraie, sampai detik ini, depa gaga dottoro makkadae, detopa gaga sanro anana makkadae, detopa gaga bidang makkadae, engka makkunrai mimmana macawa. Takkagere limatta okko makkunrai pura mimmana macawa tu na mimmana. Iya. Tapi karena kasih sayang dalam jiwa seorang ibu, rela mempertaruhkan jiwanya demi anaknya, dia rela mati demi keselamatan anaknya. Andaikan ipappittei, aga napau, makkeda malebbimi alena mate na anakna. Betul tidak, Ibu? Masya Allah, mudah-mudahan dibalas dengan surga semua. Amin. Iya. Iyanatu ampai napau Nabitta makkeda iya makkunraie, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Jadi iyatu surugae engke ko makkunraie. Iya. Engke ko makkunraie, Pak. Jadi ko meloko lolongengngi surugana lino, iya. Sappai ko makkunrai, deno korone. Oke makkunraie, Pak. Niga taroi penjelasanna? Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Bapak Ibu sekalian. Nah, di saat perempuan melahirkan, maka satu pertanyaan yang muncul, Pak. Aga pakkutanana? Makkeda maneng tau ko maimmana, yang kalinga kareba maimmana makkunraie, makkutana tu tau makkeda salama mogi. Ye. Dua tu nakkutanang salamakeng, salama mogi indo'na, salama mogi ana'na. Depa nengka to kuruntu makkutana, makkadae, iyako maimmana i bainena, makkutana tauwe makkeda salama mogi lakkainna. Degaga de? Maga pale, salama mogi indo'na, salama mogi ana'na. Bapak Ibu sekalian, itu satu tanda bahwa di saat orang melahirkan butuh kalimat kasih sayang. salah satunya pertanyaannya adalah, "Salama mogi?" Itu tanda kasih sayang tanpa disadari, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titani gare kalimatna, ri wettu engkana sala siddinna lisu ri pammasena Puangnge, aga kalimat mompo munrinna, tappa makkedatu tauwe, "Kasi'na." Aga iyaro? Iya, kasi'na. Itu tanda bahwa ada kasih sayang pada jiwa seseorang dikala melihat antara dua ini, anak atau ibunya meninggal dunia, pasti keprihatinan dan kasih sayang itu ada pada orang lain, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbikeng engka hadir. Kasih sayang ini, Pak, di saat kita di alam rahim dengan kasih sayang Allah, dititipkan di alam rahim, rahim ibu, ya, rahim perempuan, dengan segala perjuangan, dengan segala kasih sayang, ingin melihat anak ini lahir dalam keadaan selamat, maka dengan segala upaya, segala pertarungan antara hidup dan mati ibu atau perempuan dengan harapan ingin menyelamatkan anaknya dari segala apa yang tidak sesuai dengan kehendaknya. Tapi yang namanya hidup, semua itu adalah rahasia Tuhan, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Nah, di saat kita lepas dari alamur rahim, maka kita sudah di alam dunia. Maka, di saat kita di alam dunia, Bapak Ibu sekalian, di sinilah muncul, okkoniro pa isappa tongeng aga pakkamasena tauwe ri aleta. Mage, Pak, tanai manenni gare makkunrai ko pura memmana magala ga? Ya. Ini Bapak Ibu sekalian, maka yang bisa menutupi kekurangannya siapa? Ada suami, ada keluarga, Bapak Ibu sekalian. Iyanaro majjampang maneng, magi najjampang? Nasaba pakkamasena. Itu Bapak Ibu sekalian, pakkamasena. Sehingga Bapak Ibu sekalian, anak yang dilahirkan pun dirawat dengan kasih sayang. Itu Bapak Ibu sekalian. Onro engkana riasengnge pammase pappoji ri wija-wijai, Pak, rela kita habis, rela tidak tidur, rela tidak makan demi melihat anak-anak kita sukses. Itu Bapak Ibu sekalian. Sampai Bapak Ibu lettu, iya, lettu pura ipabbene ipallakkai ana'e, iya. Lettu pura ipabbene ipallakkai ana'e, de' nengka napettu pappujinna tomatoawe ri wija-wijanna. Aga buttinna? Onro de'na napettu, de'pa nacappu puruna jampangi wija-wijanna, jaji appona, alenasi mambil alih jampangi appona. Tongaga iyaro? Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya. Bayangkangi pae, idi tomatoawe sipaccappu-cappu. Iya. Temmakkeda mapella, temmakkeda mapettang, temmakkeda macakke. Demi anak kita rela menderita. Betul? Nah, di saat kita merasa tidak punya, tapi de' nengka tu melo mappitangngi okko aleta makkeda de' gaga kokko anakta melo. Kalama leleka kinrang-kinrang. Betul? Tiaki yasengka. Apa passabareng nakkuaro? Nasaba pappojitta, pakkamaseta ri wija-wijatta, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sampai Bapak Ibu, lettu makkokkoe, depa nengka uruntu cacata tomatoa. Depa nengka uruntu catatan tomatoa, makkeda sekuatni pengeluaranna mappammulai natampu anakna lettu pura napabbaine. Engka punna catatan? Eh? Depa nengka, atau engka pura runtu catatan makkoro? Depa gaga tau punna catatan, Pak, makkeda mappammulai natampu anakna lettu napabbaine, engka catatan makkeda sekua juta kupake mongkosoki ko lettu mabbaine mallakkai. Degaga, Bapak Ibu sekalian. Tapi engka kapang pura teruntu catatan anak lokko tomatoanna, sekua pangelli pabbura pura upake wettummu malasa. Betul? Astagfirullah. Manengka betul, akkadaki tidak. Ye. Sampai maderri onro narekenna pengeluaranna ko tomatoanna, aga cappa'na, kara-kara mana. Ye. Sampai barani paui makkeda, "De nawedding tennaiya malai iyewe, la massappa." Ye. Ye. Tanro e. Abbolangnge dare'e, ko tennaiya magai, nakkeda iya majjampang. Ye, makkoro kapang kara-karana de. Tapi depa nengka ya uruntu tau matoa makkeda, "De nawedding na mala gajimu matu ko mancaji pegawai ko, magai iya mongkosoki ko massikola." Ha? Engka ga? Magi nakoro? Onro pappojinna tomatoawe ri wija-wijanna, manessa makkeda alena mongkosoki lettu sarjana, tapi lettu ipabbene ipallakkai, engka ga? Sampai ya masa uruntu, iya ko ipampengngi tomatoawe wassele tiri pusetta pa, maromo ladde natola tomatoawe. Aja mona iyana, iko mua engka je tu appoku he, appoku mua mupattuju. Aja mona iya, siaga toje iya ulle manre, missettu. Memang ri wettu maloloku magalaka manre, tapi ri wettu matoaku, ih, kessi'na. Iya siwoloi, iya siwolesseri. Ha? Makkuagaro, Ibu? Iya siyolo, iya sinakkeda, asam urat. Kolesterol. Gula. Rematik. Jantung. Wah, aga na pole manre? Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Sehingga tomatoa makkedami aja mona iya, Bapak Ibu sekalian. Idi e anak e, Pak e, marommo. Idi tona mabbalu waramparang. Idi tona mappakatenni waramparang. Be, mate lapong tomatoa, alena silellung mana. Ya. Cocok moro? Ini Bapak Ibu sekalian. Padahal de' nengka nasadar makkeda, "He, tau makkaresoi lagi iyaro gagae, nasalai iyaro gagae, idi de' nakkaresoi, masa idi melo makkeda idi me kuasa?" Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa di balik kasih sayang itu, Bapak Ibu sekalian? Okko ri lebo'na tanae, Pak, onro mamasena Puang Allah Ta'ala ri tau linoe, Pak, de'na pile bulu. De' nakkeda iyapa narengngi dalle tau mapatoi ri alena, Pak. Iya. De' nakkeda iyami yare dalle tau rajingnge massempajang. De', Pak. Kapere yale to dalle. Iya. To pabbelleang yale to dalle. De'gaga pengecualian, Pak. Itulah kemahasaan Allah. Iyanaro, Pak, pammasena Puangnge, de'na pile bulu. Selama tuo ko ri lebo'na tana, de' nengka napettu pammasena Puangnge ri alemu. Cuma idi'mi marommo mallupaiwi makkamase ri Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba yallupaiwi aleta. Iya. Yallupai aleta. Magai, Pak? Nasaba iyaro idi tuo ri lebo'na tanae, de' namungkin tuoki narekko de'gagai laleng issenna Puangnge natutuo, Bapak Ibu sekalian. Iya. Aja mona cabu iyaro purae nataro Puangnge ri aleta, Pak. Ye, naggalammi cedde, natu sesak napas. Ye, naggalammi cedde, natu sesak napas. Magaro tasedding pappeneddita. Pada ko meloki mate de, depa tu mate. Cedde'mi ro bawang. Iya. Atau yale kaminang unik ini, Pak. Manessa narekki dalle Puangnge mega. Tapi tacoba-cobai gare, ya ko lebbiwi anreta, Pak. Manyamaro tasedding. Meloro sidapi nyawata. Ha? Anreki gare na lebbi. Ha? Manyamaro tasedding ko cucaki. Ha? Ini Bapak Ibu sekalian, de nakkeda maga pahe. Narekki dalle naulle, yulle manrewe siaga eganna. Tapi pas pura yanre, nasaba lebbiwi taro adanna Puangnge ri aleta. Aga polena? Pappesukkara, Pak. Betu pura manre, lunra paga, konro coto, iti palekko, iya, sambala gore, nasukari, iya. Hai. Ha? Tapi lebbi bateta manre, aga wassele'na? Ya. Sussa simata. Jadi makanya namo manreki, Bapak Ibu, mesti to sadarki makkeda engka garisi pappojinna Puangnge. Yako meloko manyameng-nyamengi atuo-tuongemmu, aja nalebbi batemu manre. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian, namomani engka maneng agaga riolota, mesti to is'al, sikua'mi cocok tamai. Na engka je pangajanna Puangnge, Pak. Iya ko tu manre napenno na nasedding, pasti makkeda atitta, "Ko'ni ro jolo pajaini." Tapi makkeda napessutta, "Tabbului engka." Betul? Tabbului engka, tabbului melo tama. Ye, hati-hatiki. Magi Bapak Ibu sekalian, engka matu nengka wettu meloki patamai natia, magai pura tala maddiolo. Ha? Pura tanre maddiolo. Ye. Tanai maneng gere to pura makkeda ongkoku ye. Iye, ongkoku. Engka matu nengka wettu paje ongkona iyaro. Betul tidak? Engka matu nengka paje ongkona. Engka lalo nappai nangkalinga makkeda tulang manre coto, nakkeda, "Weh, mapeddisa dulu ku mangkalinga itu." Bayangkan, lai podammi makkeda tulang manre coto, mana stres mapeddi ulunna. Apa padahal ongkona ro biasa. Itu Bapak Ibu. Sadar niga? Ini Bapak Ibu sekalian, itu agama, Pak, sederhana sebenarnya ajarannya, tapi besar makna di balik itu kalau kita bisa memahami setiap liku-liku kehidupannya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Kulu wasyrabu min rizkillah." Anrei, inungi pappedalle'na Puangnge. Iya. Inungi, anrei pappedalle'na Puangnge. Iyako bahasana agamata, makkedai, anreko ri wettu maliwesemmu, pajai sebelum messoko. Iya. Iyako paseng tomatoa iya maladde'e matanre siri, aga napau, makkedai bahasana, malebbi mattambae naiya massesae. Tapi iya tosi di lakurassiri, malebbi massesae daripada acappureng. Titani gare ko lao te bottingnge. Iye. Boy. Iya ko noloini iyaro anrewe majjijirengnge. Napura maneng nasikopang. Iya. Na naiya pa nanakkae sinru nako tattongkangi. Iya tu ko sinru, Pak, kan makkuamie. Iya ko sikopang makkoye. Ta? Kega marepe taruntu, Sikopang atau Sinru? Iya, Bapak Ibu sekalian, siagami nulle manre. Iya. Pura nisseng makkeda ko tu lao bottingnge, yakin seribu yakin, de tulle mega tanre, namo mani pekko no aliwasetta. Saya juga tidak tahu, tapi engka metto gare agguru tomatoa makkeda, iya ko melo ko soro nanremu, iye, siako cappureng, yanu mala pannasu. Pak, maingaki. Maingaki. Mohon maaf, iye. Iya ko teaki yanre, aja bawa na tangolli. Iye. Na pura tissa tu makkeda meki masara, meloki mappanre, magi sinengka sappa pannasu-nasu iya weddingnge aja nacappu. Hah? Ini Bapak Ibu sekalian, mestinna iyaro pannasu isappa kegae. Makkeda ko iya ipake mannasu de gaga soro. De? De apa nakkuaro tauwe sesa, Pak? Iya. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian, sehingga terkadang, Pak, lennye pakkamasewe ri anrewe. Iya, lennye pakkamasewe ri anrewe, nassabari, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala okko anrena cabui, sehingga sininna anrewe mancaji persoalangnge ri aleta, mancaji lasa mani ko tanrai. Magai, Pak, lennye'ni barakka'na ero anre ri aleta. Magai, Pak, nasaba purai tola anu de'e napurioi Puang sekaitan dengan makanan, Bapak Ibu sekalian. Ye. Itu tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi idi tabe, iyako makkedani dottoroe aja tanre akkoe, aja tanre akkoe, iyaro jolo tapikkiriki makkeda, oh, pura memenni lao jemmu maddiolo iye. Pura memenni lao jemmu maddiolo iye. Iye. Sininna anu natteangnge dottoro'e yanre, ongko maddiolo maneng. Iya, ongko maddiolo maneng. Ini Bapak Ibu sekalian. Coba kejar Ustaz. Ini teman-teman lebih ke yang hadir. Nah, di saat kita hidup di dunia ini, Pak, engka si kalimat monrinna, agaro, rigo matena tauwe, aga nabaca tauwe ko masigie. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lisui ri pammasena Puang Allah Ta'ala yanu bin sianu. Ye, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Na manjadi masalah, Pak. Iyagaro kalimae cocok mana gajero laipake okko tauwe ko engka tau mate? Ha? Cocok mana garo ipake kalimae ro makkeda lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala yanu, mate yanu. Cocok ga? Makkeda lisu ri pammasena Puangnge. Oh, ini Ustaz baru mabaca ko masigi e. Mohon maaf. Okko toni ro tanra makkeda de gaga tau ipurennu lisu ri paccallanna Puangnge. Walaupun terkadang isadari irisseng makkeda iya tauwe iya mate we de nacocok ibaca makkeda lisu ri pammasena Puangnge. Magi, Pak? Maboi nano benrangi na mate. Ah? Tapi yulle ga pau makkeda lisu ri paccallanna Puang Allah Ta'ala yanu? Ah? Mustahil, Pak, yulle puada iyaro. Ya ko de nengka tau nademo ko tau ko masigi, lono mappengumuman. Nakkeda sijajana tauwe, Pak, ko matei, teri melo mopi terrampe-rampe madecengi, Pak. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Megani tau runtu, Pak. Terkenal jana, terkenal ja sipa'na, terkenal kalelleanna namate, Pak. Tapi ternyata, Pak, ri wettu matena, tabe, biasa kalau mattaksiah, aga napodang nakkeda, Manu tau ye tupae, mate makkoye, manu makalelesa mateanna pa. Tapi engka matotu kasi kanja'na, magala mo kasi bantui tauwe ko engka sarana. Ya, itero, Pak. Padahal yako irampai, missai anu, wisseng, magai, matei, nakkada aman itu. Magi nakkada aman ni? Iya. Tapi ternyata, Pak, makkedaki aman, tapi ternyata ada orang bersedih di saat dia meninggal dunia, Pak. Iya. Berarti ada kebaikan yang dia miliki, kita tidak tahu. Itu, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titani gare, Pak. Iya ko tau makanja mate, tite gare niga turungi. Iya. Tapi ko tau makalelleang mate, niga to mega turungi. Tapi utanaiki gare, magi kira-kira naturu maneng ero? Nasaba engka deceng pura nataro, engka passengereng pura nataro ri rangenna. Walaupun menuru idi tau ja maneng, menuru akkaletta, tapi ri sesena iyaro tauwe maneng, Pak, makkeda iya tauwe tau kanja. Iya. Manessa tau kalellengnge, terkenal nisseng jama-jamanna, jama-jamang makalelleng. Tapi di saat dia meninggal, ternyata temannya juga banyak datang. Itu satu tanda bahwa setiap orang punya kelebihan-kelebihan, punya kebaikan-kebaikan, punya kasih sayang-kasih sayang, dan seterusnya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu teman-teman lebih engka hadir. Intinya apa, Bapak Ibu? Iya ko meloki namasei tauwe, acca-accaki makkamase. Mage, Pak? Dene rulle padai Puangnge, Pak. Iya Puangnge, namo tau, namo tau kapere naretto dalle, natumalingi to. Mage, Pak? Engka kalimatna nataro, "Wa huwal azizul ghafur." Iya, itu Bapak Ibu sekalian. Iyaro Puang Allah Ta'ala, Pak, maraja addampeng ri sesena tau meloe toba. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Iyaro Puang Allah Ta'ala nabacciga tau makalellengi? De, Pak. Iya. Onro dena nabacci, nataroangngi addampengeng ko melomi toba. Okkopi ahera nacalle ko tie pale toba, Bapak Ibu sekalian. De napada idi tau linoe, Pak. Iya. Iya to matu yonri mamase to mamase ku idi, ko dena mamase ku idi, tulle ga mamase? Hai, okkoniro, Pak. Iya, itu Bapak Ibu sekalian. Tapi inilah sifat yang harus kita miliki dalam hidup. Belajar sedikit demi mencari ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa demikian, semoga Allah meridai, lebih dan kurang dimaafkan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.